بسم الله الرحمن الرحيم. 387-нчи гьадис. Аллагьу Тааланы валилери кимлердир? Гьали адамлар ойлаша, только устазлар валилер, къалгъан халкъ обычный адамлар деп. Аллагьны валилерини аламатлары бар. Простой адам, сен де, бириси де Аллагьны валиси болуп къалып бола. Ва шо Аллагьны валилери яшыртгъын ва аламатлары бар тек. Шолар булан дав этсенг, эришсенг, Аллагьу Таала сени булан дав этер. Аллагь ким булан дав этсе, Аллагь ону синдирер. Къара бу гьадисге. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайратдан геле. إن الله تعالى قال, Аллагьу Таала айтды деп айта. من عادى لي وليا, ким мени валилериме бирисине буса да душманлыкъ этсе, душманлыкъ, давчулукъ, فقد آذنته, мен шогъар къатты деп айта Аллагьу Таала, билдиремен, بالحرب, дав, дав булан. Ай, Аллагьу Таала айта, сен гьали ону булан дав этмейсен, сен мени булан дав этесен дей. Гёрдюнгмю? Вали деп айта, Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютюп, Аллагьгъа ювукъ болгъан адам. Аллагьу Таала гери ургъан затлардан сакъ болгъан адам. Муна шу. Нечакъы кёкден уча буса да адам, Аллагьу Таала буйрукъларын юрютмей буса, гьарам затланы да йибере бере эте буса, Аллагьны валиси болуп боламы? Болмай. Вали деп айта, قريب من الله, Аллагьгъа ювукъ деген маъна. Сонг, وما تقرب إلي عبدي بشيء. Гьали англата тура вали нечик болуп болагъанын. Мени къулум магъа дагъы бек ювукъ болмады мен кёп сюеген зат, мен оьзюгер борч этген зат йимик дей. Аллагь лап кёп сюеген зат оьзюню къулу этген, Аллагьу Таала борч этген затланы юрютмек ва гьарамлардан да сакъ болмакъ. Къара, борч этгенде янгыз намазлар гире алмай, ораза тут, олар да борч. Гьарам затлардан сакъланмакъ да борч. Муна олар да гире. Лап кёп сюеген затым шо деген. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Амма мени къулум таймас магъа ювукъ бола туруп, сюннет затланы эте туруп. Гьали Аллагьу Таала борч этмеген, сюннет этип этген затлары бар. Намазланы алдындагъы ратибатлар йимик, дополнительный садагъалар йимик, гече туруп къылагъан намазлар йимик, адамлагъа яхшы болмакъ йимик. Ол чу адамлагъа яман болмакъ булай гюнагь да дюр. Яни артыкъ дополнительный яхшы болмакъ, сагъа борчунгдан да артыкъ яхшы болмакъ. Ким шолай затланы этип юрютсе, حتى أحبه, мен ол адамны сюермен дей Аллагьу Таала, мен ону сюермен. فإذا أحببته, Аллагьу Таала сюймекни маънасы недир? Аллагьу Таала айта, мен ону сюйсем, англата тура не этегенин. كنت سمعه الذي يسمع به. Шо адамны къулакълары йимик боларман дей. Оьзю эшитеген къулакълары болуп, къулагъына, санына гире алмай Аллагьу Таала. Ай, шо къулакълары булан яхшы затгъа тынгламагъа дагъы, дальше дагъы да, дагъы да кёмек этермен. То есть, муну маънасы, адам бир яхшылыкъ этсе, арты булан дагъы да яхшылыкълагъа тарта. Яман зат этсе, яман затлагъа тарта. Тюгюлмю? Мен шону къулакълары болурман дей, эшитеген, то есть яхшылыкъланы эшитдирермен, сакъларман гьарам затлардан. Дагъы, وبصره الذي يبصر به, ол адамны гёреген гёзлери боларман дей. Ай, ону мурат, гёзлери булан яхшы затгъа къарап, яман затгъа къарамайгъан гьал саларман. Шолай яхшы этермен шо адамны. ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. О кепде шо адамны къолу болурман, къолу тутагъан. О кепде ону аягъы боларман юрюйген дей. Ай, мундан мурат, шо адамны санлары бары да Аллагьу Таала сюеген кюйде юрюр дей. Англашылдымы? وإن سألني أعطيته. Эгер шолай къулум борчларын этип, дагъы да яхшы затлар этеген къулум, ай, Аллагьны валиси болду чу, Аллагьны ювугъу болду. Шо менден бир затны тилесе, أعطيته, мен огъар берермен дей. Гёремисен? Сен ондан душманлыкъ этемисен, биринчи Аллагьу Таала билдирди, мен дав этемен ону булан деп. Экинчилей айтды, о адам сагъа къаршы Аллагьдан тилеп къойса, дуа этип: «Я Аллагь, шу адам мени инжитип тура. Я Аллагь, сен шогъар бир сени гючюнгню, къудратынгны гёрсет», — десе, Аллагьу Таала айта тура: «Мен шогъар берермен». «Ва ла ин истаазани», эгер Не зат тилеп къойса да, янгыз шо зат тюгюл. Тилевюне Аллагьу Таала жавап бере. «Ва ла ин истаазани», эгер шо адам тилесе: «Аллагьым, сен мени сакъла», яда бир адамны яманлыгъындан деп, яда бир балагьлардан деп, «ла уизаннагьу», шолай адамны мен сакъларман дей. Равагьул Бухари, токъташгъан гьадисдир, Бухари риваят этген. Гёрдюнгмю? Адамгъа не тарыкъ яшавда? Оьзюню сюйген затын эте дей. Тюгюлмю? Биревню айтса, о сюйген зат эте дей. Сюйген затын нечакъы сюйсе де этип болмай. Неге тюгюл эсе, оланы, капирлени, гавурланы сюйген заты битмей. Дагъы да сюе, етишип болмай тура олар даим. Амма Аллагьны къулу Аллагьдан тилесе, не затны сюйсе, Аллагьу Таала ону болдура. Етишип болмайгъан заты ёкъ. Тек оьзю: «Алгьамдулиллагь, шу магъа таман», — деп, рази болуп, шат болуп токътай. Англашылдымы? Бу гьадисден англашылды, биринчилей, борч затланы этмек алдын бар затдан. Экинчилей, сюннет затлар. Борч затланы этмесенг, гюнагь да бола. Сюннет затланы этмей къойсанг, сагъа огъар Аллагьу Тааланы янындан азап ёкъ. Азап ёкъ. Азап болмаса да, только билей, Аллагьны янындан, Пайхаммарны янындан айып бар. Неге? Шунча яхшылыкъдан, зуваплардан оьзюнгню сен магьрюм къойдунг деп, шолай айып бар. Гьали шу гьадисден англашылды, Аллагьу Тааланы валилерини дуаларына жавап бериле. Бираз заман узатылса да, тек жавап бериле. Сонг да Аллагьу Таала, гёрдюнг, шо адамны санлары Аллагьу Таала оьзю болуп алгъанда йимик, шо адамны ябушагъан адам Аллагь булан ябушагъан адам йимик бола деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, сакъласын бизин Аллагьны валилерине душманлыкъ этип къоймакъдан. Аллагьны рази болагъан, оьзюн де сюеген, оьзю де сюеген Аллагьу Тааланы валилеринден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.